Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame apor me longthusi neli puthot ako nanglitum angno vangthulo. Lasi non malom ke kopuson ma pulo tangte three language policy ajoine pen itum Bharat along kaprek kaprek a-state along sitame so ingthak rapso si do ho, kopilo ma pulo tangte Maharashtra along sitame ilitum arjulongji. Haladak three language policy, labangso policy ka-implement po pu pen ajok hadak kachetheng kachechok nangdolo. Lapen ke Tamil Nadu along sitame Stalin sitame hadak a-CM pen amatsi kaike sitame lam pangjarlo, netum ke accept un-e pu ajat le klem non, ajat a-fund le netum nangpipedet non, alar netum nangpithurongji sitame netum accept un-e pusi hadak sitame pumalo. Lasi alam hur kechodut abang ke lalo, ilitum kadokave sitame chinilo, kedamtang arni pen sitame je India along ke three language policy abang ke implement vekpo. Hindi isi lo, isi abang ke English lo, isi abang ke methang regional language lo. Lasi labangso aphuthak si non abang ke ingthak rapso lo. Kecheng ako ke ilitum theklongji, lahei konat lo ma abang ke Tamil Nadu along si hangjolo. Sitame non abang ke state kaprek sitame ingdangpon-etlo, lake konat lo ma pulo tangte Maharashtra along. Lasi alam abang ke kekruha ke kopuson ma pulo tangte hadak Maharashtra along sitame Tamil Nadu along ason thakthak lo. Haladak regional party atum abang ke kekham kheloklo. Je three language policy ke nang-implement longle pu labangso kekham khe alangtum protest lo, ka armu cheyeng padolo, mei meeting padolo. Lasi halabangso mei meeting kedo ahut hadak regional political party a-member atum penang an atum along akulat along lang kejo namji lapen penine lang keso jo namji aphansi damlo pusi pu. Lasi halabangso akulat kebi abang ke komat lo ma pulo tangte alang ke akaprek a-state pensi kevang lapen dak business nangkeklem lapen ke alang ke Marathi alam ke thekthe. Marathi alam ke thekthe pusi Hindi pensi kaningjeje lapen hadak kachibipon atum aphan an sitame penang an Hindi atum saide pusi pu, Hindi speaking atum. Si labangso alam pen ajok haladak regional political party, political party kopuson ma pulo tangte thihek pen ke MNS pu henlo, Maharashtra Navnirman Sena pusi pu. Maharashtra Navnirman Sena, aphrang latum Shiv Sena pen isivetlo, sitame non abang ke a-faction chethakdaklo. Lasi alangtum hadak damlo amatsi Hindi alam pensi kangki pu. Amatsi nang Marathi alam thekthe ma pusi alangtum arjulo pusi pu. Amu netum ke thekthe, akaprek a-state pensi kevang amatsi Marathi alam ke thekthe pu. Ante dak kopi a-state lo, dak kopi alam si kaningjelo pusi halatum arjulo, politician atum amatsi thakdunlo, dak ke ajat alam ta ningje, Hindi kadokave kaprek kaprek alam sitame ningje. Dak India pen dak pusi pu. Labangso kethak pen ajok haladak politician atum MNS member atum aning thihaklo, aning punglo. Bang throksi ne do alangtum chelangsi ardep piklom ne than, pi apotlo pulo tangte Marathi alam thekthedet apot. Je dak Maharashtra nangdodunlo pulo tangte Marathi alam thekvek nangji. Hala Tamil Nadu along ason thakthak si Tamil alam thekvek nangji pu system lo. Lasi ilitum chelang namlo pulo tangte Karbi Anglong ke lapuson ke ave. De Karbi Anglong dodunlo pusi Karbi alam thekvek nangji pu ke. Sitame halatum ke methang alam aki chinghonpik. Apotsi alangtum non abang ke labangso step denglo, lasi areng pasodak. Lasi alangtum pen pulo, netum a-state along nangdodunji pulo tangte Marathi alam thekvek nangji, kali pulo tangte ajat sitame nangchoklem longle, nangbilongle pusi pulo. Alangtum ketheng kechok, kachetheng kachechok arong dosaklo haladak state sitame. Lapen ke hapu Tamil Nadu ada anat sitame lapuson thakthak. Lasi Hindi speaking pulo tangte kelang selet atum dopik hangyang. Je athe pudamlo pulo tangte itum Bharat along ke national language pu ke ave. Itum official language pu abang ke do, sitame national language pu ke ave. Athe itum langdamlo pulo tangte itum dak official language do, lapen ke lapuson thakthak si regional language do, lapen prekjam prekjam do, sitame national language pu abang ke ave. Labangso alam pen ajok latum national language pu abang ke accept un-e pusi pulo alangtum. Tamil atum sitame, lapen kaprek kaprek atum sitame, non Maharashtra along sitame ason thakthaklo. Methang alam ke chepangtang nangji pusi alangtum non ke chepangtanglo, lapen kachetheng kachechok an sitame dokoklo labangso pen ajok. Labangso alam pen apor hadak opposition party BJP atum pen sitame BJP a-leader Nitesh pu ho, Nitesh Rane. Nitesh Rane pen sitame attack dunlo. Alangli pen pudunlo. Alangtum la-an methang alam aki jongsi kachinghon aret pulo tangte, hula Mohammed Ali Road, lapen ke lapuson thakthak si Nur Bazar along damra hadak ningje dam thate, pudam thate pusi alangli pen pulo. Athe pu apotlo pulo tangte Nur Bazar lapen ke Mohammed Ali Road along ke hadak ke Muslim atum saide. Apotsi halatum aphan pudam thate aphrangsi pusi pulo. La thangbak be atum aphan theng aret thelak lak te halatum ningje ma ningjeje, ma Marathi alam ningje ma ningjeje pusi alangli pen pulo. La-an set ajakong kedoret, la-an set akhemeta kedoret pulo tangte hula Muslim atum aphan pudamdet tha pusi alangtum pulo. Tar mane dak isi pen langdamlo pulo tangte dak politics ale. Athe pi apotlo ma pulo tangte lapu regional party atum pen abang ke kachepahai aphan ke abidi ke kopilo ma pulo tangte kaprek avedetlo, lasi isi ke pilo. Labangso three language policy nang-implement po apotsi labangso aphuthak si chesonglo. Lapen ke methang alam aki pangtang nangji pu pen ajoksi alangtum abang ke labangso pensi politics abang ke pathu-ilo. Lapen hapu ihi langdamlo pulo tangte BJP atum abang ke latum ke Hindutva policy pen apotsi alangtum ke dak ke non sitame Hindu hijan chetheng are nangne. Ko la theng de Muslim aphan le thengdam hoi pu alam si non abangke dak latum abangke vanlo. Dak abangke latum ke Hindu Muslim angle van-etlo. Pi akam lo itum Hindu hijan chetheng aret. Thengji pulote hula Mohammed Ali Road lapen ke Nur Bazar along damra halatum aphan le ingchek damnon, halatum aphan le theng damnon, halatum aphan le ardep damnon pu alam lo. Athe alang ke BJP ideologies ke lapinak Hindutva. Lapen hapu regional party atum abang policy ke kopilo ma pulote halatum abangke methang alam aki Marathi alam chepangtang nangji. Je Hindi atum ke dak ke na impose longle pu alam. Lapen hapu Shiv Sena atum abang le halatum le kaprek lo. Halatum ke athe Congress pensi alliance apotsi. Lapu lapen amatsi alam abangke kru-i hak lo, Tamil Nadu along sitame, lapen ladak sita, Maharashtra along sitame. Hapu Tamil Nadu adak sitame, haladak a-CM MK Stalin sitame puponlo, je won't tolerate Hindi colonialism pusi pu. Mane Hindi alam nangke-impose ji tangho, Hindi alam si dak nangkecherai detji tangho puke neke chepaningding un-e pusi halapu MK Stalin pen sitame puponlo, alang ke hadak a-CM lo, Tamil Nadu CM. Je aphrang ahut ke British atum nangcherailo, British atum si netum aphan nang-rule detlo. Thik lapuson thakthak si non ke ako la Hindi alam epai nangpa-rule ji aphan si kabor-i lilo pusi pu. British atum kopima keklem hala si charlidun lilo pusi MK Stalin pen sitame puponlo. Lapusi netum ke lake accept un-e pusi alangli pen pulo. Ajat klem nang sitame lason abang netum ke accept un-e, methang alam aki ke chepangtang thipji lapen netum pangbobe pusi pu. Official language itum dak kedo tangkoklo ke kopisi hini ni kethom thom nanghelang pusi alanglitum pen kipupon sitame do. English do tangkoklo ke kopisi hini ni kethom thom nanghelang pu alam abang alangtum puponlo. Sitame ilitum chelang damlo pulote ilitum Karbi Anglong ke methang alam aki sitame nonhet jong thakthak la itum chelang damlo pulote kachepangtang pon je 10 standard to 11 standard an sitame kelong pon. Lapen aphrang thu ke Ohomia alam nangdo, kaprek kaprek alam nangdo sitame itum methang alam abang ke ave. Itum Hindi alam charli nang, Ohomia alam charli nang, lapen kaprek kaprek alam charli nang. Sitame methang alam aki abang ke nonhet lang. Abang ke hapu ke palut si palut longle, sitame itum abang ke lapu le he. Lapen ke isi lang damlo pulo tangte non abang ke ilitum Karbi Anglong politics ke kopuson ma pulo tangte hemtun isi kachepa-okdun, hemtun isi hapu kachepa-okdun pu ansi ilitum abang ke apor kapadam. Itum Karbi Anglong politics abang ke pini ta hapu klangthupo, ihin ihin chingberup, ihin ihin chingberup, kopi tong ale kelongdun relo ne chinine detlo sitame ahemtun hemtun abang ke chepa-okdunpiklo. Isivet ahemtun sitame long ko-an chepa-okdun ne labang chinine detlo, lake ilitum Karbi Anglong politics o don atum. Non malom itum Karbi Anglong atum ke unemployment ke-ong-ong, kam kave, jobless atum ke-ong-ong, lapu kachepa-okdun tablok pensi a-ok abang do-olo. Lasi pini abang neli la-ansi thanpon chotpo, kardom.